Комиысь общественникъяс корӧны пӧртны бронзаӧ нёль кока геройяс йылысь память. Тайӧ мӧвпӧн юксисны гӧгрӧс пызан сайын Общественнӧй палатаын. Шуам, Сармат пон, коді пуктіс ассьыс олӧм хозяин вӧсна Донбассын тышъяс дырйи. Овчарка вӧсна ӧні гӧлӧсуйтӧны, мед сетны «Мой ласковый и нужный зверь» премия, йӧз серти гӧна Оскар. Павел Королёв висьталас водзӧ. Сарматъясӧн шулісны бовтӧм воинъясӧс, и пон бура лӧсяліс аслас нимыслы. Видзис салдатъяслысь окопъяс, эз пов артиллериялӧн лыйсьӧмысь, унаысь мездыліс боечьясӧс. Бӧръяысьсӧ та могысь весиг сетіс ассьыс олӧмсӧ. Кыдзи пасйисны общественникъяс, Сарматлысь подвигсӧ оз позь вунӧдны, но изын колӧ ӧтувтны ставнысӧ. Ӧд татшӧм нёль кока геройяс паныдасьлӧны весиг республикаын. В данном случае мы говорим про Сармата, про боевой подвиг. Ми казьтылам Сармат да сылысь подвигсӧ, но ме думысь, колӧ паськӧдны та нырвизьсӧ, сины памятниксӧ тшӧтш и понъяслы, кодъяс мездісны йӧзӧс, отсасисны уджын. Татшӧм йывсьыс тіянлы висьталасны регионса дзик быд районын. Колӧ пасйыны, Сарматлӧн кӧзяин Андрей Мухин МВД-лӧн ветеран, и уна нёль кока герой петісны тайӧ ведомствосьыс. Комилӧн полицияын служитӧ 100 сайӧ пон. Кольӧм во на отсӧгӧн эрдӧдісны оланпас уна торкалысьӧс. За период службы у меня было пять служебных собак. Служитігӧн менам вӧлі вит пон, и ме дась быдӧнлы пуктыны памятник. Ӧтик менӧс мездіс, мӧдыс аддзис зэв уна наркотик. Коймӧдыс отсаліс туявны зэв чорыд мыж. Нёльӧдыс бура асьсӧ петкӧдліс ордйысьӧмъясын. И та йылысь вермас висьтавны быд кинолог. Збыль вылас кӧ, Комиын эм нин понлы сиӧм памятник, сӧмын сы йылысь некод оз тӧд. Сійӧс лесничествоын уджалігӧн аддзис Андрей Кортелев. Со татшӧм, позьӧ шуны, изйысь мавзолей сулалӧ Койгорт районса вӧрын. Вӧчӧма сійӧс Путик нима лайкалӧн кӧзяин. Снимокъясысь позьӧ весиг аддзыны ловъя дзоридзьясӧн клумба. Тадзи нэммӧдны ёртлысь нимсӧ вӧралысь, шуам, ошкӧд паныдасьлӧм бӧрын. По рассказам некоторых очевидцев, я так понимаю, Йӧзыс висьталӧны, вӧралысь паныдасьӧма ошкӧд, и поныс дорйӧма сійӧс пармалӧн кӧзяинысь. Сы кості мужичӧй ді удитӧма лыйны ружйӧсьыд оштӧ, но поныс чорыд дойясысь кулӧма. А Сарматлӧн кӧзяин Андрей Мухин ветеранъяслӧн котыркӧд ачыс кӧсйӧ сувтӧдны бур ёртыслы памятник. Инсӧ бӧрйисны нин. Тайӧ Первомайскӧй посёлоклӧн школа йӧрбокыс. Мухин семьялӧн сэні меститчӧ дачаыс, и пон радейтлӧма ворсны челядькӧд. Весиг виччысьӧма, кор триньӧбтас урок вылысь звӧнок. Павел Королёв, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал.